Chwng kok salai sinai je thangnai 2023 ni Bidhan Sabha chongbari o haino Tipra Motha ni wngwi bachai paijak Amiya Dayal Noatia, takhukno lamsogo o khebo, je bwskango 5 tarik September election o jara bo norokni candidate riyai bo feel khai tongo. Tamo mean khai, norok tamungwi feel khlai tong, lukurok tam bujogwi tong? Joto nai tongnai joto Tripura hasteni lukurokno belai kheno hambai ma rwo tei joto media team no. Karon oro swba jiti, swba jiti abo swba mane kwplai wng, swba chen abo chini thani important ya. Chwng saimano historical background naikha hwnkhe chwng agebo saimano chwng bibhinno rokom jora bibhinno mane political khaikha o Donpur elakani chini Tiprasa rok. Hwnkhe chwng tabuk nukjak kha, thik ase, chwng BJP IPFT government tubumani mul lokho tamo ba, mane soman tale unnoyon development khainai, hai diba? Kwchak hamya hinwi to chwng government change khlai khna bwle. Hwnkhe bortoman je sasok pokho norok je jaga ang bwsai tong, nwng bwsai tong, oboni obostha bahai main road bai abo, ha? Lama hamya, 1 kilometer siniya. Ha? Eto boro boro phaini tini mane tribal welfare minister rok ni sao. Mane boni busuni sahos tongkha gani bwskango phai de hai si. 1 kg, 1 kg o hati sama bag carry bag o daini ri rohorno. Tarpore je thik ase communist ni niti hamya chwng gosin na hai diba. Hai ni to chwng government change khai bwle. Ke ekta brick soling khayani, kaisa pitch no mane maintenance, road maintenance khlaiyani abo to 5 bosor nangya bwle. Ha? Tam khlaikha. CPM hamya chwng gosin nakha. Hai diba? Hamya ba hamani hwnwi chwng Tiprasa rokno besi vote rwkha bwle 18 o. Ha? Borok tam khlaikha. Eto boro boro sahos nwng saichung montri wngwi nai, pension manwi nai, aram ayas khaimani to wngya bwle. Hinkhe chwng nuk bwle je village committee gonotontro tangwi nirbachon khaina nang swngradi borokno, omo hai mohan bekti rokno. Gonotontro democracy tangwi nirbachon khai. Mane Lok Sabha nirbachon, municipality nirbachon, ha? Gram panchayat ni tin char bar nirbachon, Bidhan Sabha ni by election nini o soi Agartala rok kwbangma upo nirbachon khai kha. Hai diba? Hinkhe nini chini parshoboti gram panchayat rok tin char bar nirbachon khai kha. Tangwi khai. Je Bharat ni je gonotontro rastro o, jonogonni, desh ni, elakani ba rajyoni jonogonni ba elakani sothik bhabe development khlaiani thangtani o, eba khai jonogonni je odhikar sothik bhabe manani bagwi nirbachito khai elakani ward ni member othoba Bidhan Sabha ni member, ha? Swnamna nango. Swnamna nango. Hwnkhe chini village committee ni miyar bwswk jora paikha? Ha? 2 bosor. Bo 2 bosor. Tabuk prai 16 ni pore je nirbachon wngmani, tabuk borok kuno khobor kwrwi. Hwnkhe ang tabuk phano muito tongo. Hoito norok media person rok sini se taibo knowledge o tongnai. Na, wngna tongmani jorani lai thangkha 2 bosor ni. 18 bo, 2018 jokhon government change wngkha IPFT BJP jor. Chwng aphuru IPFT abo kwbwi kok. Ama, mane ani je sondeho, mane ani je idea, February, 5 tarik February 2019. IPFT strike de kobok kha. Village committee nirbachon khaiyani bagwi. Strike wngjak. Already chwng picketing ongkhorjak. Hothat khe strike withdraw khaikha. BJP naki gosika village committee nirbachon khainai. Biyang thangkha? Ha? Biyang thangkha tabuk je oro minister tribal welfare IPFT je ekjon tribal welfare minister na? Bono norokni camera, rangchakni camera bai thangwi swngwi jai si, sahos de tong. Ha? Bro oro je campaign khaiye mwkhang plaster rijak. Lachiya de, behiya de, thik ase, ADC government thani koita department tong? Nirok thani department bwla. Tamo khlaikha? Ani bwskango phaikha hwnkhe borokno je metalling je road ni je metalling i tukra tukra no se ang borokno rwi rohornai. Acha, lama no karwi tei kunu, bebak digi. Bebak A to Z. Kwrwi kha norokno. Lama no sara bo teibo rubber ni tongkho, kuai chara tong, kwbangma tin nok rok tong. Ahai rok le mwchang mankha lama. Buyo nok rwi tongo hwnwi prochar khai tongo o sorkar. Are nok to abo je Bharat ni nagorik joto ni odhikar tongo. Oro je kwbwi mane chukya, bono ya khe nw Pakistan, Bangladesh ni nagorik no dernai ba. Ha? Acha. Government duty. Tabuk khna dai. O jora o election jora, o election jora o tabuk BJP rok hwnwi tongo, Tipra Motha vote si bachaya tai khe prochar khai hwnwi rwkhlai tongmani bo khobor sok paio. Tam sanai nwng? Oborok wngkha dakat. Dakat kunu mane ekta, jekunu ekta poribaro nukhung thangwi jodi hana ri thangkha hwnkhe, he? Bura chwrai, he, sikla jubok satro yago jama noksi khe noksi, mairang khe mairang, latha khe latha, jaman bono dakat no domon khaiya diba? Protirud ma khaiya haise, borok wngkha dakat. O dakat ni karone obo hai. Omo hai poristiti wngmani, O dakat dong dai hai si. Hwnkhe taisa ani puila ni swngmung. Sampro development to ulni kok si. Chini historical no ko khainai borok CPM ni jora ni Bir Bikram ni kuno Maharaj ni Tripura ni history go omo hai khe direct agat chwng nukya khule. Dosra ma nukha. Ha? Abo de sabka sath sabka bikas. Buma hai sonman rwmani. Borok satri Maharaja Bir Bikram ni bumung ko khaikha airport ni bumung. Abo saboni demand ba Tiprasa ni demand. Nini duty abo khaithai. Abo ki BJP ni ko diba? Jara regional agent simi ko khainai 2003 rok ni tai swkang ni demand kasamani. Acha, tabuk jora nai ni kha khe 18 ni simi tabuk 23, 24 phaidi twi tongkha. BJP ni sorkar nukha. Agi to CPM sorkar no swlai kha ni hingkhe abo tai kong saliya. Ei sorkar no, o je duita constituency o tubuma bai le saboni lab wngwi man ba, tak ang sanai mankha khe norok je oro tabuk kok philai tongmani ta nasikmung tamo, target tamo? Nwng saka obo development wngliya no to tabuk. Development to ulni kok se nini je oro kaisa sadin nagorikni, sadin deshni, sadin nagorikni kaisa rights odhikar jodi maya wngkha hwnkhe nini ar development chwng borok thani certificate naya hai se. Chwng development khaini chwng rwngya hai se. Chwng odhikar si nango. Se odhikar chwng ma mamba. Hwnkhe nini tabuk borok jodi sabka sath sabka bikas slogan, o dusto loker mishto kotha, bhodro loker mej churi hwn kaisa Bangla bai kok tongya diba. Same obostha borok. Nwng sabka sath sabka bikas hwnkha hwnkhe, he, mane oro tin bai tongkha hwnkhe, dui bai tongkha hwnkhe, mane poitrik sompot. Buphani je sompot tongmani, soman odhikar wngna nangnai hai se, 10 kani tongkha jono pas pas. Haikhe to ekta shanti sringkhol development haikhe se wngnai bile. Nwng bukhugo microphone o kai, oro kaham kaham kok kwtwi kwtwi, mane rasgulla ni sibon kwtwi khe sanai. Samung khai nini ekdom communal. Chwng nugwi tong bile norok swngdi. Kaisa, obo to general area. Kaisa state government ni under o koita department tong? He, electric department no general area o mane koto koti, koto lokho, koto hajar, koto taka, koto poisa khoros wngkha. Ar ADC elaka mane electric department no same obostha khe calculation khai soman de development wngkha swngwi nai hai si. Sabo communal, sampradayik sabo. Boroni samung karjokolap, obono boroni sampradayik monobhab. Oboni bagwi chini condition, Tiprasarani condition hwnkha khe, tabuk ang norokno, mane norokno ma swngsinai ang hai se. Nini bwskango tabuk, mane left debra side o hwnkha khe, o chibuk ta chibuk dungdul. Chwng oro specially chwng Nuatia rok dungdul no hwna, jemon o puskini rok asanai. Left side o hwnkhe dungdul, mane yagra side o hwnkha khe, mane phepuk, mane ekdom kubra. Bis maraktok. Hwnkhe nwng bungno swkang nwng tackle rwnai ba bungno swkang nwng bwtharnai. Bis gwnang no mar gana belai. Ei, omo hai condition. Donpurni Tiprasa rok. Tar mane somok BJP no ma bwthar gwnang. Ma bwtharnai hai se. Chwng obo NOTA o phano rwi bwtharnai, ba nirdol independent o phano rwi bwtharnai, obo chwng obono chwng socheton khaiyo, chwng public, karon jonogon saimano hai se. Bubagra tabuk tamo message rwi tong, tabuk tai party ni je president song le, tamo message rwi tong norokni bagwi? Message bolte abo party ni siddhanto to siddhanto wngjak no. Hwnkhe tarpore bo chwng present je Donpur ni situation, somogro rajyo ni joto ongsoni lukurok, specially chini Tiprasa rok bo naisikjak, jara ha dophano wansukjak, hwnkhe oboni bagwi chwng sothik somoyo sothik siddhanto. Karon chwng oro jodi contest khaikha hwnkha hwnkhe, he, chwng vote kate kate wngnai hwnkha hwnkhe, oi je mane kubra chibuk, haino hai thap thap kwpalo sungnai. Aboni bagwi chwng muchungya twtwi phano all je situation phaimani, o dakait tai kubra rokno dayi hai se. Mane 100 ni 100 borokno dayi hai se. Borok khe borokni aswk Mahabharat ni ekdom tma hanai, tma hanai Ganga ni twi bai ekdom tulsi pata bai ekdom suddo wngjak ba. Sao Tipra Motha ni MDC bohok torkha phu hai ari. Nini minister tong ble prai 6, mane 5 bosor 6 mas rani. Ha? Borok khai age ni bank balance check khai di. Jokhon nomination submit khai phuru bwswk bini kotong details ko khai di. Acha, tabuk romna di, BJP paikha hwnkhe to bong to plus point wngkha tai duita seat. Hwnkhe tabuk jodi CPM paikha khe tamo lab? Sabni lab, sabni khoti? 1 ghonta bai sorkar kwlai thanai. CPM paikha hwnkhe? Mane, CPM paikha abo ang saimaya. Mane BJP chengkha hwnkhe, onno jekono, mane independent phano jitikha. Oro to independent bo tong le tin char jon. Mane 1 ghonta bai government kwlainai hai se. Karon BJP emon mane 23 o, Mane 50 ni 50 plus ason twini borok government no tongya. Thangtwi tongtwi hai se ekdom lub lub wngjak. Bujikha de? Oto norok no sai mano hai se. Bridge bai twi hai. Okay. Hwnkhe nini kwbangma bikhubdo tongya de boroni khe. Ha? Boroni to kwbangma bikhubdo tong ble. Hwnkhe oi to jotono je 6 mas swkango Anil Kapoor ni Nayok film hai bo ni se bo khoroksa misa thik. Khoroknwi sa. Obo haino hai se borok bo jeswk phano nwng phano nono phano jodi hai khe suar jaga nini bwkha kisa le khwtwk sangnai hai se. Borokno rwnai ta CM mane deputy CM rokni post rwkha nono teisa department bari rinai minister. Nokbar bai hai se kobonwi kongwi thanai hai se. Okay. My condition ta hwnkhe oboni bagwi no lukurok mane sothik somoyo mature go ma khainai se. Nwng miya phuru dadu ni amolo tamo wngkha nwng omono chinta khainai bokhorok disturb khai lab kwrwi. Age tamo wngkha obono sawi lab kwrwi, lab dwngno ba? Tini tamo koita baji? Tai 1 ghonta pore tamo wngnai? Ba khwna tamo wngnai, soni tamo wngnai? Sothik somoyo jorano nasigwi sothik siddhanto mananai. Hai diba? Hwnkhe chwng national level ni je politician rokno bo chwng nuk ble, Mamata Banerjee 97, 98 of Trinamool Congress gothon khaikha, kotor communist birodhi. Hai diba? Haino ble, ani je sima jora twi haino ble. Hwnkhe onek kosto, onek satok jakha, hai diba? Satok jakmani pore, tabuk India jot hwnaio. Mahajot. India jot, Mahajot o nini tabuk je somogro desh ni, hwnkhe tabuk oro CPM tongkha. Mane Trinamool bo tongkha. Karon jani ja dol ni jani ja ekta lokho uddesho tong, niti tong hai se. Tarpore bo ui je dakait ba omo hai poristiti ni karone, mane, yogya wngwi omo hai siddhanto mana hai se. Borok bo hai ble, jokhon dojjo ni sima par wngwi thanai, ophoro khe borok je kono siddhanto nani raji wngwi thango, hwnkhe same obostha wngwi tongo hai se. Okay, belai belai hambai tini je kok khamani tate bukhuk chwng takhuk Amiya Dayal Noatia swrai swrai sai khna rwkha, jodi BJP o duita by election o chen kha hwnkhe dera sinai kha, bai sinai kha, o hasteni sorkar kwma sinai kha, obono puito twijak, tabuk nailaiya chwng bwskango tai sabo tamo kok salai tong, kok pilai tong, naitongni chini media team ni report, Donpur bai Boxanagar ni report.